Tuhan Yesus, ya, bagaimana pertama dibilang mari kita bawa di dalam ibadah kita, tantangan ini, dan kita belajar dari situ. Di sana kita dapat judika, keadilan Tuhan. Non unang ujung non, ay Tuhan soadil homa, ini itu, hurado tido, uleodo, ubado sono, apet, bas sonon, unang ada panulsol di pudi, alani di minggu judikaon, bain Yesus ta gabi Melkisedek, artinya dialah raja penguasa yang memberikan kita kehidupan. Sebab Melkisedek kita itu imam makdi kita itu situ memelitai Yesus nak paluau kita siat dosa. Alani songon ibadat kita gancol memang betul-betul dia beribadah, menyerahkan diri kepada Tuhan, dan dia betul-betul belajar dari penderitaannya. Dia mampu untuk menghadapi mara bahaya itu. Dia mampu sampai ke salib. Dan kita amua kadongan dak keboto diutok kamu di jauh muna. Ya. Hari Kamis inilah puncak dari pertanggiangan Pasyota. Ya. Puncak di mana kita mengikuti ibadah Pasyon. Ya. Bagaimana kita di minggu, ya, 2 minggu yang lalu, Pasyon pertama kita mengikuti, membaca bagaimana penderitaan, ya, Yesus ditangkap, dan minggu Pasyon kedua bagaimana murid-muridnya melarikan diri, dan nanti di hari Kamis ini kita mendengar bagaimana Yesus yang ditangkap itu disiksa, dipukuli. Dan kita hari Jumat di 2 minggu yang akan datang tanggal 4, kita betul-betul melihat pokok keselamatan kita itu menderita mati, disalibkan di kayu salib, hanya untuk judi kamu, hanya untuk keadilanmu. Dia tidak melihat dosamu, dia melakukan karena kasih karunia. Dia tidak menimbang-nimbang kesalahan kita, dia tidak menimbang-nimbang dosa kita, tetapi dia mempersembahkan dirinya untuk pengampunan kita. Ketika kita telah diampuni dosa kita, kita hidup bersama Melkisedek ta imadite, maka kita sungguh-sungguh beribadah, ya, ibadah sebagaimana Yesus lakukan, dan dia terus belajar dari penderitaan itu. Mari kita belajar dengan Melkisedek kita itu, imam makdi kita itu. Di sama amua kadongan dapota pakorhon ni haluoni, pakorhon ni asisan ni dusai di nguluta siganu pari. Amin martang yang maita. Ale Tuhan amanami jala debatanami pardenggan bahasa parasiroh situ tudoh. Hodo Tuhan judika nami. Jalanunga di patu pahoi marhite hite. Di naung pinasahatmu Tuhan, ngulum dagingmu tu hau pinarsilangi, durus mudarmu holan ala patu pahon judika Tuhan Tuhan, dang ditatapu dosa nami, dang ditatapu pangalosan nami Tuhan, dang dipajujujur dosa nami, alai marhiti asini roham di patupaho judika diami, alani Tuhan upatuduk kami mai marhiti hiti nau pinatupam tagan di hajal mami Tuhan, dipilih kodo Tuhan, marhiti ti anggu-anggu ilu-hilumi di batu paho Tuhan, mangalehon dirim gabi pilihan na ucus
lau pasi sahun dosa nami. Jalah tagancol maho Tuhan, diguruk kodo Tuhan, mangulu ho di bagasan haber nitamu, lomo ni roh hani di bata, ama na di banua gijangido, di batu paho Tuhan, tagan diajar mami. Idembain Tuhan marhiti-hiti ho nagabi pokok keselamatan nami dapat kami Tuhan hanguluan hidup badan nang pinukakmu naim baru miako di bagasa kami ho managabi Melkisedek nami si Tuhan ni malim nami Tuhan. Asa sudina hupikir kami di roa nami nau parangyo kami Tuhan tutusi tutu makorhon lo meniroham dau mabai kami sekian gijang niroha dau se kami mabai mangiburu kami Tuhan ale tutusi tutu upatu pahami akan nauli akan adenggat Tuhan lau pasangapon goarmu na badai lau memuji-muji goarmu na badai lau papatarhon hodo Melkisedek nami, hodo si Tuhan ni malim nami Tuhan. Tuhan diboto tung takas gudang Tuhan nang ni ulahon ni uriami marhiti ti aka pertanyaan marhiti ti ragam ni aka siulau Tuhan. Tuhan homa namandogani kami jal homa mangaramuti kami asa sudina asa program-program nanaing patu paun ni huriami marsitutu mahami mado ti salut nai uleo kami ma Tuhan tiki ngulu na siya koi asanggia Tuhan tutu si tutu parbuy ni naong di patu paho haluaon asesan tarida Tuhan di ngulu nami si ganupari Tuhan saat di homa nasa sudi program-program ni uriami homa Tuhan nama masuk-masuk makorhon pahihun apresyon nami Tuhan nang uriami nang ruasmi Tuhan ukap roana sida patu pahun lo meniroham pasahaton hamolten ni roana sida pasahaton pilihan nasida Tuhan pasahaton las niroan nasida pasahaton hulup-hulup nasida pasahaton parbuy ni aporsion nasida tung takas disuraton uriami Tuhan salut nai makorhon puji-pujian doa sangapom masalut na pilihan ni Tuhan anggiat lam tahu kami Tuhan macalau akan nauli akan adingkan nasiak koe Tuhan jala saya ajari kami mandok mulai hati tarengut tusi Tuhan Tuhan nang ruas nuriamina di bagasan las ni roha do ulu-ulu macalo tabbani umur di parumah tanggaon nang di umur di pasu-pasu maganuk rumah tangga guklas ni roa dame jala di paksi kopo akabual ni ngulu nasida nang Tuhan ajari luas nuriami di naung mancalo tabba di umur asa marsitutu Tuhan mangaramoti nguluna bain puji-pujian doa sangapun di guarmu Tuhan Tuhan nang ruas nuriami pe na ibagasan parsaiton unang paluas nasida madele unang paluas nasida marsungut-sungut ale toktong mali Tuhan marletare nasida maras neroha di minggu judi kaon ay tutu si tutu lulum mudo akan nauli akan adenggan tu nasida Tuhan dipakirimon nasida hama malum
pasahatum Tuhan obartul meneram alani di pasu-pasu homa aka uba si pangano si inum nang aka vitamin nang Tuhan pangurubi aka dokter perawat nang apoteker salut na Tuhan di pasu-pasu ho aka dongan nami na marsai Tuhan manang ape sai nasida akan nang liling marsai Tuhan akan na baru marsai Tuhan nadung di jabuna nang di rumah sakit Tuhan posdor nami hodo melkis nami hodo setiwa minimalim nami nang mangalehon mudarmu Tuhan asa bugang mi Tuhan mangalehon makorhon hama malum tu nasida Tuhan posdor nami di pamalupodo nasida Tuhan Tuhan nang di bagasan sadarion kupasatami mangulu nami tu ho mana mandongan kami ho mangramti kami asa toktong Tuhan di korhon hatam na badiai tok kami Tuhan di naku jalo kami judika siako nak kami Tuhan tutusi tutu marjudika kami rap di parsoran nami si ganup ari Tuhan asa asini rohami ma nau pangasok kami Tuhan di sidio Tuhan dapat kami dame do lasni roha Tuhan saat di homa kami si sama dosa do pangalusan nami asa una mengabati di denggan basam do asin roham calom kami di bagasan Kristus Yesus dan nami amin.
Jom meta saluna. Tatangyak pun mapiliata ali de batang amanami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut silewlehon na dinggan dohot nasa libasan na mauli utus hupasat hami masyan na nilewam itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwag na utus di jolong pasu may jalramoti asa uparasya kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga ni huriam dohot di portibion buhay maronami marhite todim asal lamu tadahami godang ni silelem itu kami asalam girir kami madok melihat itu ho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang saya pinarbadia warna saya Roma harajamu saya sauk malomo ni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion anguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan unak kami tu gion tu pangusunan palua mahami sian pangago di pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama boina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama boina tuho jala di pasar homma damena tuto di nabi amin. Minggu madita totong mah taingot protokol kesehatan dita ingat pesan ibu ima buah-buah kami